Pak siapa namanya? Pak Tarmuji. Pak Tarmuji. Itu keluarnya apa, Pak? Ya, sakit pinggang. Pinggang, oke. Sama kaki. Kaki. Ya. Terus Napas. sesak napas. Batuk-batuk. Batuk juga. Oke. Saya akan coba terapi. Saya mengawali pemijatan mulai dari punggung bagian bawah hingga punggung bagian atas dengan mengoleskan hand body ataupun minyak zaitun terlebih dahulu dan sejenisnya salah satu diantaranya. Kemudian saya pijat minimal 10-15 menit untuk merilis ototnya agar ototnya benar-benar lemas. Ini teman-teman sudah bengkok. Ini coba ya. Ini tangan sama sekolah. Ini udah bengkok, udah keluar. Udah begini dia, agak bengkok. Nanti saya coba dengan chiropratik, mudah-mudahan bisa ya. Ini. Yang buat dia sakit pinggang di sini, ini tegang ini. Oh, makanya. Ini lembut, ini coba ya, polos ya Pak ya, polos ya. Tapi di sini kayak tangan ini kayak tebul gitu ototnya tegang kaku. Jadi ototnya ini kita rilis. Nanti di sini ada ginjal, bahaya di sini kalau nggak hati-hati. Maksudnya pijet-pijet yang pijat-pijat wong ra jelas. Loh, hati-hati lo pijet Bu, bisa salah pijet Bu. Iya. Itu yang dinamakan. Kita tekan di sini, ini ada lekukan di sini. Karena bengkok itu terus di rasanya pinggang apa piye kok? Al-al ya Kufan. Kita lemaskan betul di sini. Kalau di sini ini enggak, ini yang terlalu ini sakit ya. Iya. Ini enggak terlalu ya. Enggak. Ini ya. Iya. Tapi kalau di bawah ini yang parah. Saya dari dulu tidak pernah pijat saya tuh. Oh, Tapi pijat ya baru-baru ini ada. baru-baru ini aja ya. Iya. Jadi Ini sakit Pak? sakit, Enggak. sakit. Ini enggak sakit ya. Mana Bapak? Terus di sini, coba di sini. Kerja. Di sini. Ini enggak sakit? Ya. Enggak. Tapi Kerja. di sini sakit Pak ya? Ya. Sakit. Sakit. Ya. Kalau ini sakit, di sini juga sakit. Coba ini. Ini sakit Pak? Ya, Sakit. Nanti untuk mengatasi sakitnya ini, titiknya di sini. Ini. Sampai ini. Panas. Sabar ya, panas. Nanti enteng kita buktikan kata-kata saya. Kita memijat titik tulang kelangkang tersebut minimal 5-10 menit atau sampai rasa sakitnya hilang seperti itu. Ketika rasa sakitnya itu hilang, otomatis sakit di bagian paha dalam itu juga hilang atau tidak sakit lagi seperti itu. Untuk cara pemijatannya ikuti persis sesuai video ya. Namun sebelum melakukan pemijatan pastikan teman-teman sudah mengoleskan hand body, minyak zaitun ataupun sejenisnya salah satu diantaranya untuk menghindari kelecetan memar dan hal-hal lain yang tidak kita inginkan, dan pijatan kita juga lancar seperti itu. Ini sakit Pak? Enggak. Ini sudah enggak sakit. Ini artinya ini sudah enteng. Kita buktikan ya. Ini. Ini sakit Pak? Ya. Ya. Serius? Ya. Ya. Enggak. Serius? Ya. Ini saya berharap Bapak ngomong apa adanya, enggak usah bohong. Ya. Ini sakit enggak? Ya. Sakit. Ya. Nah, wes. Kemudian kita memijat di belakang lutut ya. Kita merilis otot di belakang lutut sampai ke betis. Kita melemaskan otot-otot tersebut agar ototnya benar-benar lemas seperti itu. Kita memijat minimal 5 menit saja atau sampai ototnya benar-benar lemas dan sudah tidak sakit lagi. Dan ini bapaknya kesakitannya, ini di belakang lutut ini, bahkan di betis sakit banget. Ini kita pijat sampai rasa sakitnya hilang seperti itu. Kemudian kita memijat di bagian titik jusanli 4 jari di bawah lutut bagian depan dan merilis otot-otot di punggung kaki dekat tulang kering kaki. Kita pijat minimal 2-3 menit, 5 menit tidak jadi masalah atau sampai ototnya benar-benar lemas. Kemudian kita memijat di bagian titik kelenjar getah bening, tepat di bagian sini ya. Biasanya ini terhubung di jari-jari kaki. Ketika ini dipijat, jari-jari kaki bergerak. Kita memijat titik tersebut minimal
2-3 menit atau lebih lama juga tidak jadi masalah sampai rasa sakitnya hilang. Kemudian kita memijat otot kaki bagian depan dekat tulang kering minimal 2-3 menit, lebih lama lebih baik, tapi jangan sampai kelamaan nanti tidak selesai-selesai. Disesuaikan dengan kondisi dan waktu yang ada, atau dipijat sampai rasa sakitnya hilang dan ototnya benar-benar lemas seperti itu. Dipijat dengan lembut ya, jangan terlalu kuat agar tidak terlalu sakit. Kemudian kita memijat di titik sendi pinggul. Ini sendi pinggul agak panjang yang melingkari mata kaki bagian bawah. Kita pijat di agak ke belakang sedikit ya. Ini terhubung di telapak kaki. Biasanya ada bulatan di situ. Kita pijat di situ dan biasanya terasa di telapak kaki. Dipijat minimal 2-3 menit. Kemudian kita melemaskan otot di punggung kaki minimal 2-3 menit. 5 menit juga tidak jadi masalah. Disesuaikan dengan kondisi dan waktu yang ada agar tidak sampai kelamaan. Kemudian kita memijat di bagian jari-jari kaki bagian dalam ya, menggunakan jari telunjuk tangan dan jari jempol tangan. Caranya kita jepit seperti ini ya. Kita jepit dulu minimal 5-10 detik baru kita tarik. Mulai dari jari jempol kaki sampai jari kelingking kaki. Kemudian kita melemaskan otot-otot di telapak kaki supaya nanti ototnya benar-benar lemas, dan ketika nanti kita memijat titik-titik tertentu di telapak kaki, ototnya sudah siap dan responnya atau reaksinya juga maksimal atau efektif seperti itu. Kita melemaskan otot di telapak kaki ya sampai di tumit kaki itu, mulai dari otot telapak kaki di bawah jari-jari kaki sampai di tumit kaki seperti itu. Oke. Ini bergerak ya. Ini gerak. Ini udah jarinya. Bergerak ya. Nah, udah gerak Pak. Ya. Ini loh, coba. Ini lo. Ya. Tadi nggak gerak lo ya. Nah, Nah, wes dulu. terasa sekali. Ini loh, udah gerak. Gerak ke Ayo. Tadi nggak gerak tuh, sekarang udah gerak ya. Kemudian kita memijat di titik tenggorokan dan saluran pernapasan. Sekarang kita fokus sesuai keluhan ya, yang mengarah ke batuk ataupun sesak nafasnya. Salah satu manfaat memijat titik tersebut untuk mengatasi gangguan pada tenggorokan dan saluran pernapasan. Ini dipijat kiri kanan minimal 2-3 menit. Dengan cara biasanya saya meletakkan jari telunjuk di atas, kemudian jari jempol tangan di telapak kaki supaya tekanannya mengena. Dipijat lebih lama juga tidak jadi masalah asalkan tidak sampai kelamaan, namun disesuaikan dengan waktu yang ada ya, seperti itu. Kemudian kita memijat di titik refleksi kelenjar tiroid. Titiknya tepat di bagian sini ya, di bawah jari-jari kaki antara jari jempol kaki dan jari telunjuk kaki. Untuk lebih jelas saya bisa perhatikan gambar pada layar video ini. Ini juga dipijat kiri kanan minimal 2-3 menit. Dan salah satu manfaat memijat titik tersebut untuk mengatasi gangguan pada tenggorokan ataupun pada pernafasan. Kemudian kita memijat di titik refleksi paru-paru. Ini dipijat lebih lama ya, mungkin 5-10 menit, karena ini titik kunci, titik penting untuk mengatasi batuk ataupun sesak nafas. Karena salah satu manfaat memijat titik tersebut untuk mengatasi batuk, sesak nafas juga, atau gangguan pada paru-paru seperti itu. Ini dipijat kiri kanan minimal 2-3 menit, lebih lama lebih baik. Kemudian kita memijat di titik dada dan pernapasan, titiknya tepat di bagian sini ya. Untuk lebih jelasnya bisa perhatikan gambar pada layar video ini. Ini juga dipijat kiri kanan minimal 2-3 menit. Biasanya memijat titik tersebut, sesak nafas yang sedang kambuh hitungan menit langsung sembuh. Bisa juga kita langsung memijat sekaligus ya. Habis memijat dari titik dada dan pernapasan, kita memijat langsung di titik paru-paru tepat di ujung jari jempol tangan. Untuk lebih jelasnya bisa perhatikan gambar pada layar video ini. Ini juga dipijat kiri kanan minimal 2-3 menit. Pastikan teman-teman sudah mengoleskan terlebih dahulu hand body, minyak zaitun ataupun sejenisnya salah satu diantaranya sebelum melakukan pemijatan pada titik tersebut, untuk menghindari kelecatan memar dan hal-hal lain tidak kita inginkan, dan pijatan kita juga lancar seperti itu. Dan titik yang terakhir kita memijat di titik paru-paru tepat di ruas atas jari manis kaki ini ya. Kita tekan dengan tekanan yang stabil dan dipijat dengan lembut kiri kanan minimal 2-3 menit seperti itu.
Baik, itu saja yang dapat saya bagikan. Saya berharap video ini bermanfaat buat teman-teman semuanya ya, dan selamat mencoba bagi teman-teman yang berminat saja seperti itu. Oke, terima kasih.